Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis iskay takiy runasta mana noqa kay takiy runas riqsinichu. Kay YouTube mask'aspa tarini paykuna kasqanku Boliviaman nimunku entonces chayta apamuykichis. Chantapis mask'arini kay biografian kay takiy runas sutikun Edmundo Rengel y Nicole Ramos nisqa. Mask'ani biografian ma tarinichu. Qankuna yachankichis chayku paykunaqta mayk'aqchu qallarinku takiyta maymantachus chayta nimunkichisman kusacha kanman tukuy yachanankupaq. Chantapis paykuna takiranqanku pido perdón, mañakuyki perdonta nispa chayta uyarikusun kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo dos nuevos artistas. Sé que son de Bolivia porque cuando veo el vídeo dicen soy de Bolivia, pues automáticamente yo me apunto el nombre y ya les traigo, porque ustedes no me piden canciones de artistas nuevos ni tampoco de los conocidos. Entonces yo tengo que seguir trayendo para seguir ayudando a todos los artistas de Bolivia, así como otros artistas de otros países. Voy trayendo igual. También puedo pedir a todos los que ya son parte de esta comunidad, de este canal, como se puede decir, pidan las canciones de sus artistas preferidos. Ya les he dicho que no importa si es de otro país, si es de Bolivia. Lo importante es disfrutar de los artistas, de su música. Eso es lo importante y ayudar mutuamente. Así vamos a ir creciendo. Los artistas nuevos que les he traído son Edmundo Rengel y Nicole Ramos. Busqué por internet alguna información de ellos, no encontré casi nada. Entonces, si ustedes saben de ellos, cuándo se iniciaron en el canto, cuántos años ya, no sé. Todo lo que ustedes sepan de ellos, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. Ellos van a cantar, perdón, me pido perdón. En quechua sería mañakuyki perdonta. No, eso es lo que van a cantar. Entonces escucharemos y veremos el vídeo. Escucharemos la canción y veremos el vídeo. A ver, empecemos. Uy, uy, uy. Valle de las Ánimas, La Paz. Para el mundo entero, este mi ritmo del Salai. Y aquí te cantamos. Edmundo Rengel. Nicole Ramos. Esta soy yo. Zapateo, zapateo. Zapateadito. Zapateo, zapateo. Zapateadito. Zapateo, zapateo. Zapateadito, mi amor. Quiero salvar nuestro amor. Estoy cansada de este dolor. Me faltan fuerzas para seguir. Es un tormento así vivir. Vivo en infierno estando aquí. No imaginé que fuera así. Todo lo que hago sale al revés. Siempre lo malo en mí tú ves. Basta llorar por este amor, ya no causemos más dolor. La violencia no es buena razón, ya no lastimes mi corazón. Yo no te guardo ningún rencor, si soy culpable, di por favor. La hipocresía mata el amor, no soy perfecto, pido perdón. Es difícil, ¿no? Es difícil llevar una relación buena. Como han visto en el video, lo dice el video todo. Lo que puedo decir en este caso es, piensen 1000 veces antes de perdonar y de decir, sí, te perdono, para volver a lo mismo. Pueden perdonar 1, 2, hasta 3, pero si no cambian en la tercera, no pierdan su tiempo queriendo corregir a una persona que ya tiene malos hábitos. Que esa persona quiere seguir viviendo su solterío, que no es maduro todavía, que no quiere asumir la responsabilidad de que hay una relación de por medio y por consiguiente esa relación no es de una sola persona, es de dos. Si una persona no funciona, por mucho que esta persona quiera luchar por ese amor, no va a salir adelante. Piénsenlo 1000 veces antes de seguir con este tipo de relación que muestran en el video. Edmundo y Nicole Ramos cantan y expresan lo que se ve en la sociedad y nosotros tenemos que analizarlo y poner la solución y poner nosotros mismos como autoanalizarnos en qué etapa de nuestras vidas estamos, si queremos una relación estable o queremos seguir viviendo la vida loca. Si queremos vivir la vida loca, no busquen relación estable, no lo hagan, tanto mujeres como hombres, no lo hagan. Y ya muchas veces he dicho a los hombres y jóvenes, el amor de juventud muy rara vez que es para siempre, muy rara vez, porque la mayoría no es. Terminan, vuelven, eso ya no es relación porque ya se ha perdido el respeto, ya se ha perdido todo y eso ya no es amor. Ahí les dejo para que ustedes lo analicen, bien por Edmundo, bien por Nicole, porque por lo menos estos temas lo están tocando en este tipo de canciones, porque normalmente sacan otro tipo de canciones, sí, de amor, pero diferente, pero en esto no. También es Alay, es muy bueno. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimunku tukuy ima rikuchimunku. Imaynatachus runa machakamun, imaynatachus warmi chaypi t'ukuspa llakispa suyan, tukuy ima, pay ma kusachu chay, qankuna qhawasankichis mana kusachu. Chantapis nini qhari si pay soltero hina kawsakuy muna ama muna mask'achunchu uj warmi tiyakunanpaq, ni warmi kikillantataq ma warmi soltera hina kawsaynin kay muna amallataq mask'achunchu uj qharita tiyakunanpaq, no imaynatachus videopi chay hinapi tiyakunqanku. Chantapis chay kawsay ma kusachu, imarayku sapa kuti kikillanpuni kanqa, mana cambianqachu, imarayku runa tantakuy munan chayri serio kanan tiyan, ninan tiyan manaña lluqsisaq ari, lluqsisaq chayqa warmiwan, lluqsisaq amigosniwan de vez en cuando cha, pero mana sapa kutichu machamusaq nispa, sumaq t'ukurinaykichis tiyan warmispis, ama tiempoykichis pierdeychischu, tiempoqa ma qhasillachu pasan kay kawsaypi, niapis tiempoqa sapa wata yapakamun, sapa watataq viejoyanchis. Chayraykus mana tiempoqa oro hina, tiempotaqa sumaqta imaniyman, sapa día imatachus ruway munanki chayta ruwanayki tiyan, amataq chinkachiychis tiempoykichis hina kay hina munakuywan tiyakuspa o kay hina runawan tiyakuspa, ni hina warmi tiyallantaq, mana qharillachu. Qankuna yachankichis. Entonces t'ukurinaykichis tiyan sumaqta qankuna, niraq tantakuy munasaspa, niraq nima, ni wawa ruwasaspa, nima, sumaqta t'ukurinaykichis tiyan, uyarinallapuni. Ya no me causes más dolor. Amor, no soy perfecto, pido perdón. Ay, ay, ay. Necesita esa pollerita, sas, cholita, sas. Quiero salvar nuestro amor, estoy cansado de este dolor, me falta fuerza para seguir, es un tormento así vivir. Vivo en mi infierno estando aquí, no imaginé que fuera así, todo lo que hago sale al revés, siempre lo malo en mí tú ves. Vas a llorar por este amor, ya no causemos más dolor. La violencia no es buena razón, ya no lastimes mi corazón. Vas a llorar por este amor, ya no causemos más dolor. Vas a llorar por este amor, ya no causemos más dolor. La violencia no es buena razón, ya no lastimes mi corazón. Yo no te guardo ningún rencor, si soy culpable, di por favor. La hipocresía mata el amor, no soy perfecto, pido perdón. Mueve tu cuerpito de aquí para allá, zapateo, zapateo, zapateadito. Uf, a ver en qué termina. Bueno, es lo que les decía, se cansa uno y mira, la chica se cansó y se fue y el hombre pues perdió una persona muy valiosa, una persona que era trabajadora. Ustedes han visto, ha reconstruido un coche y se montó el coche y dijo, agarro mis cosas y me voy. Es cuando una persona está hasta aquí ya, por mucho amor que tenga, a veces hay otra forma de amar y decir, también me amo a mí y le amo a él, pero yo no soy feliz y tampoco él, porque si esa persona hubiese sido feliz con esta mujer, estaría con ella constantemente, pero a él estaba viviendo todavía, no sé, su etapa de solterío, se puede decir, porque queriendo disfrutar de los amigos, de las amigas, pero ella ya tenía otras ideas, ¿no? De querer hacer un hogar, una familia, pero es así, es por eso que es muy importante que cuando ustedes tengan una relación, pregunten sus perspectivas a futuro para ver si coinciden con las perspectivas que tienen ustedes, y si no coinciden, pues es mejor ya ahí cortar un poquito y alejarse y olvidar ese amor que tienen por esa persona. Porque hoy en día muchas de las personas tienen perspectivas muy diferentes, ambiciones muy diferentes, dependiendo a la situación, al lugar donde viven y a la familia que tienen. Todo es muy diferente. Entonces, enamórense, pero con cabeza, ya no con corazón. Eso es lo que puedo decir. No nini llajtamas kay imaynatachus warmi sayk'un, imaynatachus qhari chay chhika machasqallapuni trabajupi llank'arisan machasqallapuni, mask'amun pay machasqallatapuni tarin tukuy ladupipis, mana sayk'un warmi. Nin imaynata kay hina qhariwan kaymani nin chay sonqon ukhupi, mana ripunay tiyan, mask'amunay tiyan sumaq kawsayta chay pay llank'an coche arreglaspa, arreglaytawan sumaq pintarpan, chay maletitapi ropasninta chachura, chay montaykuytawan cochepi ripun, ripun, sapan, ujtata saqarpari. Ujtaj recién t'ukurin, mana. Chayrayku niykichis qankuna niraj munakusaspa, niraj tantakusaspa tapurikunaykichis tiyan imatachus sapa uj munankichis ñawpajman rinaykichispaj. Ichapis uj nin mana llank'ay munani kaypi, ichapis qanman warmi hina ma gustasunkimanchu. Entonces chay tapurikunaykichis sumaj tiyan, tapurikuytawan sumajta ñawpajman, arí, cosa kanman, si iskayniykichis munankichis, o iskay runa warmi qhari munanman kikinta ñawpajman rina. Ma munanmanchu kay qhari o kay warmi ma munanmanchu kikinta, separakunaykichis tiyan, chay kamalla kanan tiyan. Chay hina t'ukurispa qankuna munakunaykichis, chijllakunaykichis tiyan uj munayta, mana ñawpaj hina sonqowanchu munakunaykichis tiyankuna. Primero umawanraj t'ukurinaykichis recién sonqowan, Chay kamalla kachun, sumaq takiy noqaman gustawan kay Edmundo, kay Nicole Ramos sumaq yachay apamun kay takiywan. Qankuna sipas warmi, sipas qharis uyaritawan t'ukuriychis imaynapichus kashankichis qankuna munakuyniykichiswan, ichapis kikin kay takiypi hina tiyakushankichis, kikin kay takiypi tiyakushankichis chay warmi hina hap'iychis. Kinsa tawa trapusniykichis maletaman churaychis, ripuychis, qharipis kay, warmipis kay, chinkaychis, niraj wawa kasaqtin. Chayllani riykichisman. Kaykamalla allin pacha ima takitachus uyarikamuy munankichis, mañamunkichisman apamunaypaj qhawarikunanchispaj y kaykamalla. Gente, como siempre, las canciones que ustedes quieran escuchar o quieran ver de sus artistas preferidos, pueden pedir. También he dicho en quechua, aquellas personas que tienen relaciones en este momento y si se identifican con este vídeo, hagan lo que ha hecho la chica, seas hombre o seas mujer. ¿Por qué? Porque está salvando su vida, su autoestima, su libertad, todo, todo, todo está salvando esta chica al dejar ese hombre, porque ustedes mismos han visto en el vídeo, no sirve de nada estar con una persona así, sea mujer o sea hombre. Así que su tiempo es oro, valórenlo y den su tiempo a la persona que les corresponda de verdad. Hasta ahí, eso es lo que puedo decir. Bueno, nos vemos en otro vídeo, gente.